sur le rocher battu par le flot des marées, pleine de longs sanglots, de voix désespérées, un marin, le regard vers le large emporté, suivait le vol pesant de quelques voiles grises que caresse la lame et que gonfle la brise, et son cœur bondissait devant l'immensité. Son œil fixe et perçant, sa poitrine oppressée, son pas nerveux, tout dit qu'une vaste pensée, vive comme l'éclair, traverse son cerveau. Aux tâches glorieuses, immortelle chimère, cet homme obscur s'est dit: à la France, ma mère, je donnerai sa part d'un continent nouveau. Cette part, il l'a vue durable autant que belle, et quelle que soit l'épreuve et l'obstacle rebelle, qu'importe les hasards de l'océan glouton, n'est-il pas du pays des croyances augustes, des fidèles serments et des hommes robustes, n'est-il pas un enfant du vieux pays breton? Il ne mentira pas au sang de l'armorique, si fécond en héros, point de terre homérique, qu'un jour briseux dira dans ses vers immortels: sol des rudes marins, terre des doux poètes, qui fidèle à l'église, au milieu des tempêtes, fit adorer son Dieu sans briser ses autels. Âme d'acier trempé, où son rêve l'envoie, il s'y jette sans peur, affrontant avec joie de la mer et des vents les plus rudes assauts. Quels que soient les périls que l'horizon recèle, il fait taire en son cœur l'angoisse universelle et remet sa fortune à de frêles vaisseaux. La foule le regarde avec mélancolie, et voilà qu'elle nomme imprudente folie cet acte audacieux qui fera des jaloux. Mais bientôt, méprisant la crainte du vulgaire, il pourra dire au roi: je n'ai pas fait la guerre. Pourtant, sire, aujourd'hui tout un monde est à vous. C'est que l'humble marin eut un songe sublime, où Jéhovah, comblant des temps l'immense abîme, éblouit son regard de ses futurs exploits, et, dressant devant lui cette France nouvelle, lui dit: pars, livre aux flots ta frêle caravelle, car tout un monde en germe, et dans ses flancs étroits. À ses yeux étonnés, les siècles se déroulent, pendant qu'à l'Orient, sous les trônes qui croulent, la révolution rêve un fatal niveau. Sur le ciel orageux des nations se lève, comme l'astre polaire, un peuple dont la sève étonne l'ancien monde et confond le nouveau. Au pied du mont royal, il lira l'évangile, à ce verbe parlant par sa lèvre fragile, tout un monde païen à l'instant croulera. Il sera de la foi le précurseur, superbe, le moderne Saint Jean, et l'écho de ce verbe, sur ses bords étonnés, à jamais planera. Mon Dieu, dit le marin, cette tâche est si belle que je me sens le cœur de succomber pour elle, de forcer l'horizon ténébreux sans effroi, et laissant sans regret ma modeste demeure sur des abords inconnus, qu'importe que je meure, si tout un peuple un jour me nomme avec émoi. Mais je vivrai, colon guidant sa voile errante, sûr d'étonner l'Espagne et sa cour ignorante. De ces lointaines mers n'est-il pas revenu? Hélas, il oubliait que loin de l'Ausonie, son beau pays natal, ce marin de génie, s'était laissé mourir indigent, méconnu. Sans doute il ignorait que, ployant sous l'outrage, ce grand découvreur eut, pour prix de son courage, sa gloire à disputer jusqu'au dernier lambeau, que le pays ingrat qui lui devait un monde plus vaste que l'ancien, plus riche que Golconde, lui mesura 6 pieds de sol pour son tombeau. Plus heureux que Colomb, ses courses terminées, le hardi caboteur viendra, chargé d'années, auprès de tous les siens s'éteindre doucement. La France jettera l'oubli sur sa poussière, il ne revivra pas sur le marbre ou la pierre, mais tout un peuple ici sera son monument. Ouais, pendant que là-bas sa patrie oublieuse, ignorant les obscurs dans sa marche orgueilleuse, parmi ses noms fameux jamais ne l'inscrira, poursuivant sur ses bords son œuvre expiatoire, le Canada français, jaloux de son histoire, de l'oubli séculaire un jour le vengera.